bakunzi ba Axia Vibes TV, iteka ryawe iteka ryanje, ukwemera kuvyara ubuzima, turabaramukije tubipfuriza amahoro y'Imana no kuroranirwa mu banyu no mu vyanyu. Tumaze iminsi tubereka amahiganwa y'amakorale ariko arabera muri diocese nkuru ya Gitega, tukaba twaraye turangije amahiganwa ku rwego rwa diocese, tukaba turi kumwe n'umwibutsamana w'imihari n'imigwi ku rwego rwa diocese, dusaba ngo atwidondore hanyuma duce tubandanya tuganira. Patiri Kwitonda Boniface nkuko mubivuze, shinzwe imihari n'imigwi n'ugwaruka muri diocese nkuru ya Gitega. Ni jewe novuga natunganije dufatanyije nabo dufashanye ubutumwa iryo higanwa dusozereye uno munsi. Twasozereye bambi ejo mu munsi kwa tweko twigina yubire y'amakorale muri diocese nkuru yacu ya Gitega. Murakoze cyane. Ni higanwa twabonye ryari ritunganije ku buryo budasanzwe, mbega ikintu mubona iri higanwa risigiye abaririmbira Imana, risigiye amakorale, risigiye abakristo, ni giki muri diocese nkuru ya Gitega? Ikintu gikomeye aya mahiganwa asigiye abaririmbira Imana ubwa mbere ni inyota yo kumenya kuririmba neza, kubera kuririmba mu bisanzwe mu gifaransa novuga ni art. Ivyo rero bisaba yuko umuntu avyiga, kuko ubwa mbere umwe wese muri korale abigisha b'indirimbo ngo ati jewe nije ndi maître, hama ku buryo ugiye kumubwira uti aha wakasura ngo ya uje ndabizi. Ubu rero higanwa ikorale ije iyikaza ikaririmba, hakaba n'abandi basuzuma akavuga ati wewe aha asi vyiza aha si vyiza, bice bituma rero umwe wese guca bugufuka mu yature ndakeneye kwiga. Nk'ubu nkundirimbo twabahaye hari utuntu bagiye barasanga bavuga bati utu tuntu jewe ntatwo narimenyereye, rero bibasiga inyota rero yo kumenya. Aho kuba Kristo nabo uko iriganwa abaririmbyi bamaze kugira inyota y'ubumenyi, akarusho kaca kaza nuko amakorale rero tutatangura kuririmba neza. Abakristo babifuza rero nuko iyo korali ririmbye bumva neza ego amajambo asohoka ava mu ndirimbo. Nk'ubu nk'akarorero nko kwizabo yo ku munsi w'Imana ashobora kuza nk'umuntu aje kuririmba kubera adafijwe ryiza, abakristo ntibumve ijambo ry'Imana rivugwa muri iyo zabura. Ariko ubu rero abaririmbyi bagiye barigira ku bandi, ihiganwa rero rituma rero wigira ku wundi, kuvuga uyu yabigize neza nanje none no bishika ko gute ugaca ugira ingufu yo kuko ucubona yuja kuko n'ahandi hoho mwese babona ngo yarashitse. None ubu aya mahiganwa twibaza ko agiye kugira akamaro kanini, kubera hagiye kuba ishaka uje no guteza imbere ubumenyi bwo kurimba neza mw'isenge. Mbega kubijanye n'abaririmbira Imana batogwa gute, vyagiye birakurikirana gute gushikaho hari ndahaba rino higanwa ryo gusozera ku rwego rwa diocese? Murakoze kuri ico kibazo. Ubwa mbere kugira ngo dutangure amahiganwa habanje inyigisho z'imisi 5, twarazanye abahinga barigisha ibintu novuga bikomeye mu bijanye no kuririmba neza, ku buryo abavyizi bavuga bati twe ntavyo twari tuzi ko ibi bintu binabaho. Twabakuye i Bujumbura, baraza bamara imisi 5, paruwase yose yarungitse umuntu bemera yuko agerageza mu bijanye n'umuziki, paruwase yose, kandi paruwase yo yamurihira itike ryo kuza. Yatogwa twasaba patiri mukuru n'umwibutsamana, nibo bamuvuga ati naka uragenda, natwe aje ino twaje tumufasha ukubaho aho kubagaburira no kugira ngo bige. Abo rero kwari kugira ngo bige baze kwigisha abandi bigisha b'indirimbo n'abacuranzi mu maparuwasi. Tugenda dufundira tuti rero kugira ngo tumenye yuko ubumenyi mwarose mwabushikanye, tuzotanga ikibazo. Icyo tuzotanga rero nico bita competition. Dusaba yuko ni paruwase yose patiri mukuru n'abasaseredoti baheze bagatunganya ihiganwa. Amakorale yose twari twabuje yuko haba urunani rw'amakorale, ikorali yose naho ikorali yavuga ati jewe ngo sinshoboye igafuma iririmba n'uririmbo na rumwe muga bikaza kugira ngo yigire ku yandi makorale. Nico twashaka rero mu paruwasi rero nibo baca biyumvira ego
abaza ni ukuvuga gutanga amanota abo natwe bababwiye ati abaza gutanga amanota n'abantu baje mu nyigisho kubera abaje mu nyigisho twari dufise yego umutima dushaka guha amakorale twari dufise babazi ibyo bigishije abo rero umuporose rero baca barondera korale imwe yabaye yasumbije iyindi iyo korale yabaye iya mbere rero niyo yaca iza guhiganwa urwego rw'intara y'ubutumwa n'intara z'ubutumwa ndwi aho naho twaca dusaba yuko icariho c'umwepiskopi mu ntara y'ubutumwa niyo yaca bitunganya yaca akoranya amaparuwase yose akavuga ati mbiza rero tugomba tunganye ihiganwa ku makoro yaba ya mbere ngaha bagaca bashira uburyo hamwe kugira ngo barondere ubushimwe bazoha amakorale yabaye aya mbere twege muri sedaci twabemere bavuze ati twege tuzobarungikira tuzobarungikira abantu baza gusuzuma ayo makorale abyo rero twaje twege tubarihira amatike tukabarungika twabuti mu ntara y'ubutumwa naba hama rero amahiganwa araheza arakundana rero urumva inguvu zo mu mahiganwa mu paruwase harimo inguvu za paruwase mu ntara y'ubutumwa hari inguvu z'intara y'ubutumwa hakaba n'uburyo bwavuye novuga muri sedari hama ku rwego rwa diocese nabwo bwa mbere nuko iryo higanwa twari twaratumwe ko n'umwepiskopi niwe nyene yazanye ibikombe yavyifuje kera araheza arabitwereka ati nshaka yuko amakorali ahiganirwa bino bikombe hama rero ubundi buryo bwose bwo kuyakora bwaca buva muri sedari nayo ikura uburyo bw'idosize nkuru ya Gitega sinahandi kuvuga ku munsi mukuru wa Kristo umwami umunsi mukuru w'Kristo umwami shikamwa ryose ritanzwe cyariza rero muri sedari Gitega iryo rero dukoresha kugira ngo turinganize ubutumwa tugishe inyigisho hama kandi tutange ikibazo kuvuga burye rya competition no kuvuga ikibazo twari twaba nisuzuma nirimbura yuko byashitse murakoze kugira nuko notisho murakoze cyane dushaka kubaza ku kijanye kumbure n'ingene abantu basanzwe bakira amahiganwa abantu twumvise ihiganwa abantu bama bafise akantu umengo nananiwe wundi nabishoboye mbere mu vyisi abantu barakorana no kwitama ati wewe nagushoboye mbega muri runo rugezo rw'amahiganwa mu vy'ubutumwa inyigisho niyihe yego murakoze iyo abantu bumvise ihiganwa bumva nyene ibibanza vya mbere nico babamwe ati jewe nkeneye ko maje mbu wa mbere rero kujya umuntu ababwiye yuko nko mu migwi y'abarimbira amana umugwi wose yubaza ngo niwe uririmba neza bose rero baza mu paruwase bazi yuko baza kuba bambere kuko murabizi iyo abaririmbira amana bahejeje kurimba cyo bikomera ambaje ngo baririmbye neza mugabo nibo bavyigirira kubera ubigisha niwe yacavuga ngo mwarimbye neza bagashaka kumamaje rero bose umwe wese abazi yuko abo bambere rero ikibazo ca mbere hajya jiri hejeje kuvuga ati abambere abambere hariho abamwe bashavuye bamwe baravuga ngo yango batwibye abandi ngo twege ngo nitwe twabigize neza mugabo rero ivyo byagi abantu byari rya mbere bagiye mu mahiganwa uko abamaze kumenyera ko twaguma tubasigurira oya si ibibazo byo guhanirwa ikibanza ca mbere canke ahubwo nukugira ngo umenye urugero ugezeko umenye uwundi ahageze nico agusumbya hamaze umenye agusumvya umenye ico womwigirako rero ku ma paruwasa amwe batanguye kuzoba bari barageza baragira amahiganwa abo nta ngoreza mugabo abantu vyabaye ubwa mbere mu paruwase hose baba bati ngo yaye ngo batwibye ngo yaye ngo ciri yahengamye aho umuntu yabutumwa twagenda turakosora na hene hari abavuze ngo yango natwege ngo batwibye bamwe mbere ngo twahise ko tubyiteze bavuze yuko umuntu abona yuko adatunganirijwe neza aca yitwara ku cyaro c'umwepiskopi mu ntara y'ubutumwa hariho intara zitatu zanditse zivuga ati twege nitwemeye ivyavuyemwo yego muri ayo mahiganwa kubera batarabimenya mugabo rero ko bagenda bimenyera rero biratinda rero bakavyakira hama bakabona yuko atari uguhiganwa ahubwo kugira ngo mu gucana imbere ahubwo ari ukwigishanya nitwege nico nuwo mutima two turabaha turizeye nitwasubira kubitunganya bwa kabiri yego mu diocese hose yuko atabazosubira yego kwidoga ngo babivye ngo oya
ivyo turabyiteze kandi noneho tubaza ko benshi bagiye bakuyicigwa ko benshi barababwira ati mwege mwokosora ibi namwe mwokosora ibi namwe mwokosora ibi nibwo buryo twabonye twoshobora koko guteza imbere amakorari yacu ko amakorari agira ishaka n'ahandi naho wogenda ukamubwira uti wewe hindura ibi akubwira ati oya jewe ntavusumbye kuva narimbye kuva ego kuri musenyeri naka none ko twari turimba n'ubu niko turirimba mugabo hageze ihiganwa cyabona ati murakoze cyane ni ngaho nyene nashaka yuko tubandaniza tuje tumena nk'abasozera mbega hagiye gukwirikira iki muri kazoza ka hagufi ni yihe migambi mufitiye bano ba Kristo baba mu makorale canke abandi ni yihe migambi mubafitiye muri kazoza ka hagufi inyuma y'irihiganwa murakoze ejo ku mugoroba abagiye kurimbura mu ntara z'ubutumwa twarungitse n'abajya abagize barimbuye abaje bari muri jiri twace tugira akanama kugira ngo tuvugane ibyo twokosora muri kazoza ko twavuyeho dufashe yuko bwa mbere ibyiganwa bidahereye hajya n'ibikombe twavuze yuko tuzoza turabigura bigasubira kugira ngo baje ku kivi rero imigambi dufitiye rero amakorari nuko twe twifuza yuko kandi twaramaze gutanga kubyumvikana yuko buri mu ntara y'ubutumwa turondera abantu nka 2 canke 4 bivanye n'uko n'ingana bagire inyigisho bige kuzokwigisha abandi kugira ngo paruwase yose ikeneye yuko itera imbere bavuga ati batuma ku banaka bakavuga bakagenda bakabigisha icyo cya mbere n'umugambi ikindi nuko twaciye dufata yuko abantu bazoza baraja gusuzuma aja muri jiri dufata abantu bakaja hamwe urumva ari nk'ugiye mu ntara no muri iriya kugira ngo wewe uri kurasuzuma bose uvuga ngo bariya bageze ku rugero ukamenya no kungene baha amatoni byo kubakosora gutyo rero nibyo kunda yuko mw'idiocese yose nko tubyipfuza dushobora gushika ku rugero guko amakorale naho atuba ku rugero rumwe usanga yegeranye mujanye no kuririmba kuko turiko turarimbura baratubwiye ati ntubona je ndirimbo mwatanze hariho y'intara y'ubutumwa ugasanga ko ari yaririmbye neza hakaba ngo n'iyindi ngo utigeze wumva nico baririmba kandi indirimbo arizazi none uri rwarurimbo canke bihenze bariko baririmba utariko kubera iki ubumenyi buke hamba ikindi naco baco bavuga twaci dufata nuko birakeneye ko biga umuziki ubu hari ikintu cyo kirasubira inyuma n'umuziki gusoma amanota niko birasubira inyuma ivyo so twaci tuba tuti tutegera gutangura gusubira kwigisha umuziki haba mu paruwasi canke mu ntara yo kwa diocese habe abahinga no gushika ku rugero ego no bwarushimisha kubera ubu tuguma rero turaba kungene nk'ujewe nagiye muri yubire gwaruka i Roma narumva amakora ukungene aririmba ukungene bakubita ingero tugero gasanga rero yuko hari ubashika umva rero abantu baririmba ajya mu karirimba ya kwa papa umuziki natwe w'abakatolika niyo uva bategetse kuza baratubera rero akara none rero ndibaza ko turafata umurongo ubu abaririmbyi nabo hari hagiye yuko tubaho uwo mutima nabo bagira bashiramo ishaka ko bisaba nyene ingufu hama tugashobora no kuzoshika ku rugero natwe ibindi bigo ko birashika kunje no kuririmba neza Naganze Kristo nuko murakoze musacerdote w'umukama bakunzi ba Axia Vibes TV iteka ryawe iteka ryanje murumvise yuko twariko tuganira n'umwibusamana w'imihari n'imigwi hamwe n'ugwaruka muri diocese nkuru ya Gitega Patiri Boniface akaba ahije kutuganirira ku hangiro intumbero bari bafise hamwe nibigiye gukurikira none musacerdote w'umukama turabakengurukiye murakoze cyane nanje ndabakengurukiye cyane mwege mwahisemo kuza maze aya mahiganwa kugira ngo mushikane kure tuzoguma turabiraba mbere muciye muba natwe abanwanyi bacu turabira babwira indinganizo kungene biko biragenda mukama ahezage rero bikorwa na TV yacu tugire Kristo Naganze Kristo nuko namwe bakunzi turabasezeye naho ubutaha mwibuke kugira subscribe mwibuke gupartager ku bakunzi banyu ku bavukanyi banyu inkuru nkizi
twubake iteka dukwiza iteka hose ininahazwa ribe iry'umukama Imana yacu murakoze.